Adindonso misonkhano ija amakopa anthu alankhuleponso zachani, mindset change, kuti chimanga sichokhacho chimene tingadye kuti chingatipase moyo, yayi. Pali zakudya zambirimbiri zimene tingadye, mbatata, chinangwa, zonsezi zitha kutipasa ndithu thanzi labwinonso. Atolankhani so musayiwale. Muliso Kumanena kwambiri. Gulu la bambo Louis Chikani. Kumanena kwambiri. Akamunda manena za atsogolera mafumu chani, maganizo oti olo pamaliro kuti ngati padyedwe basi kungokonza chinangwa kwayikira mafumu. Mufuna maliro tisakayike? Ayi, maliro amene sitingakayike kwapatsa chinangwa ndiri mwapatsa ndiri ni breakfast. Nde mindset change. Mindset. Mindset, atsogoleri apereke chitsanzo. A leader always to set a tone. Nde mafumu asadandaule kuti atidya mbatata, mafumu akalowe uku, aya mafumu sanadye akadya mafumu ndioti pame basi okalowa mnyumba akapeza kuti muli mbatata. Ndikulandireni kulikonse kumene mukutsatira radio Alinafe, Kuzamitsa Chikondi Pakati Pathu, kuti tafika mu programu ija ya Catholic Perspective. Lero mu ndithu mchaka chimenechi, ayi, mwezi ndi wa Februwale, uthamanga nawonso, sitidziwa kuti uthamangira kuti. Koma mpulogalamu ya lero tikhale tikukambirana nkhani yokhudzana ndi njala. Njala kutengera ndi mmene kwachera mchakachi, tinayamba bwino kodi kapena sitinayambe bwino, nkhani ya nyengo ndi zina zotero. Mpulogalamu ya lero tili ndi alendo wochulukirapo, ndikhale ndikudziwitsani. Ine ndi Sam K, kukuyamikirani kuti mwasunga pangano lakuti tikhalire limodzinso lero pamene titi tikambirane pulogalamu iyi. Tilandire mpulogalamu iyi bambo Louis Chikanya. Muli bwanji lero, bambo Louis? Sam, ine ndi bwino, ni muli bwanji? Ndili bwino. Zikomo. Nkachoka pa inu mpita kwa Matewere, efa ndimadziwa bambo Charles Matewere. Mister, muli bwanji? Ndilipo ka iwowa. Tili bwino. Zikomo. Mwabwera ndi alendo ta Matewere? Inde. Aha, atidziwitseni. Zikomo kwambiri. Ndabwera ndi abambo Enoch Kamundi Phiri, amene ndi mkulu amene amayang'anira ntchito za chilungamo ndi mtendere, timati CCJP mu Archdiocese ya Lilongwe. Aha, programu ya akuluakulu okhaokha. Charles Matewere ndi wamkulu wa zachitukuko mu Archdiocese ya Lilongwe, CADECOM, sichoncho Amatewere? Inde, simunalawisa. Tsono Akamundi, inu oyang'anira za chilungamo ndi mtendere mu Archdiocese ya Lilongwe, wamkuluso. Momwemo ndithu. Muli bwa? Tili bwino gayi. Ndili bwino, zikomo. Tsono bambo Louis Chikanya, wamkulu wa zofalitsa nkhani. Ine kapolo basi, kapolo basi. Ndachepa nayo programu iyi. Kapolo wa mbuye basi. Oho, chabwino. Ndiye omvera, monga mwamvera, tili ndi Akamundi Amatewere komanso bambo Louis Chikanya amene tiwamve mawu awo. Tikudziwa kutinso Eric Mkwaila komanso brother Julius Shalunda amene akutithandizira kuti programu iyi imveke bwino chomwechi, koma amene mukhale mukumva mawu awo ndi akuluakulu atatu amenewa ndi ineyo amene. Tsono tikulandireni kuti programu ya lero, monga ndinanena, tikhale tikukambirana nkhani yokhudzana ndi njala, koma pang'ono pokha mwina anthu tili ndi njala yofuna kudziwa ntchito za chilungamo ndi mtendere, ntchito za chitukuko. Tiyambe ndi a CADECOM Amatewere, ntchito zanu, chifukwa pokuyitanani mpulogalamu iyi timaona ngati zimakhudzanako ndi nkhani imene tifuna kukambirana lero. Mugwira ntchito zanji mu Archdiocese ya Lilongwe, Amatewere? Zikomo kwambiri, Sam. Pakhalitsa adi tisanacheze, tofuna tipasane ma update kuti tiutani. So ife mu Archdiocese ya Lilongwe muno tikuyesera kugwira ntchito ndi ma communities amene ali mu Archdiocese muno kudzera mu project amene tikupanga ndi ma partners ena. Komanso ndi funding mwina ndi zimene timapeza kuchokera kwa ma partners anzathu, mwina ma donors amene amatithandizirapo. So ngati mene tikuteromu, ndiye kuti projects zimene tikupanga mu diocese muno, tikupangako ku Kasungu, kumene kuti kugwira ntchito timati ma extension planning areas kuchamama ndi kumtunthama, kumene tikufikira alimi ndi ntchito za access to markets, kuti kodi alimi tikulima inde, kuchakudya chumapezeka, komanso mwina ma surplus amene alipo tikutani nawo? Timayenda kuti mwina tigulise kuti kandalama amene tapeza paja kandalama amene kupezeka ija tipangirenso mwina zinthu zina. So nkhani imabwera kwambiri pamene ndi ya misika, kupezeka kwa misika. Kutereku pofunikira kwambiri kuti ngati feyo bungwe la mpingo tipange intervene kapena tizilowererapo pa ntchito zimene alimi pa nkhani zimene alimi akuvutika, mwina kutengera kumbali ya za agriculture, za ulimi, kuti kulima kwa kulima, komano misika iziyenda bwanji? So ife project imene topanga kukasungu mu diocese muno, tikuthandizananso ndi anzathu a CECODI komanso Oxfam in Malawi, amene tikuonesesa kuti anthu apeze misika ya mbewu zawo. Tikugwiranso ntchito zina makamaka ndi anzathu amene amakhala mbali ya nyanja ku Salima ndi kunkhotakota, kuti nawonso miyoyo yawo ipite patsogolo, amene tikuwatengera kuti asozi ang'onoang'ono amene amapanga ntchito za usozi, kuti moyo wawo upite patsogolo, komanso ndi anthu ena amene amakhala kumtunda kwa nyanjako kuti miyoyo yawo ipite patsogolo ndi ma interventions ena ndi ntchito zina za ulimi, za agriculture zimene tikupanga, za nsomba, zosamalira za chilengedwe ndi zina zotero. So zonsezi tikuyesesabe kuti ngati bungwe la mpingo tione tipange kuchani kuti miyoyo ya anthu ipite patsogolo. Chabwino. Yayi, amene mwina mufuna kudziwa zambiri za ntchito zawo, amapezekanso pa masamba a mchezo monga Facebook ndi zina, amakhala kuponya ndithu ntchito zawo, komanso pa website ya mpingo kuno kulilongwe amaponyanso kuti izi zimene tachitako msabatayi. Chabwino, thokoze kwambiri amatewere. Mafunso ambiri tilibe, tibweretse mafunso pambuyo pakuyamba programu yathu, koma titamvako chilungamo ndi mtendere mwa diocese, mugwira ntchito zanji? Akamundi. Ife ntchito zathu makamaka ndikulimbikisa kuti pakhale choonadi, pakhale chilungamo ndi mtendere, makamaka pa asogoleri amene akugwira ntchito zosiyanasiyana. Tionesese kuti asogoleriwo ali accountable, ntchito zimene akugwira zikhale za chilungamo, pasakhalenso chinyengo, komanso kulimbikisanso anthu kuti pamene asogoleri akugwira ntchito, iwonso ali ndi udindo wawo ndithu kuonesesa kuti service delivery ikuyenda bwino. Ngati zinthu sizikuyenda bwino, alankhule ndithu, moti ifeyo achilungamo ndi mtendere ndi liwu la anthu amene sangathe kulankhula paokha. Timatha kuwalankhulira tikaona kuti zinthu sizikuyenda, cholinga munthu apeze chofunikira. Ngati bomaso likulephera kugwira ntchito zake, ifenso tili ndi udindo ndithu oti tilankhule kuti anthu apeze chilungamo, chifukwa uwu ndi ufulu wawo umene anapasidwa ndithu kuti asaponderezedwe. Ndiye timaonesesa ndithu kuti ntchito zathu zimene timagwira timawapanga empower, timawapasa udindo anthu aja kuti ukhale m'manja mwawo wowonesesa kuti zinthu zikuyenda bwanji, makamaka kudera kumene akukhalako. Ife timagwira ntchito ndi ma committees a CCJP pa parish level. Parish ina iliyonse kuli CCJP, and maparish menemo timakhala ndi mikomano imene timati ma legal clinics, kuthandiza anthu amene mwina sangathe kupeza lawyer, amabwera ndithu kuti athandizike mwaulere, cholinga kuti mwina chilungamo chipezeke ngakhale kumuzi kumene kuli kutali ndithu, kuti anthu ngati chilungamo kulibe atha kumavutika kwambiri. Ndiye timathandizira makamaka milandu imene imachuluka kwambiri ndi nkhani ya malo, kulimbirana malo, azimayi kulandidwa malo. Ndiye ngati alandidwa malo, ndikutinso nkhani ya njala tikunena ija. Ivuta chifukwa salima. Pamenepo mwatiphweketsera ntchito ifoni mati kumatsono chilungamo ndi mtendere ndi njala zilumikizana pati? Ndeno mwalumikiza kale pamenepo. Tithokoze kwambiri Akamundi potipatsira zimene mumachita. Omvera, mwaona nokha kuti mmene akuluakulu akambira, ndiye kuti nkhani imene tikambirane pano imveka bwino kwambiri, chifukwa kodi funso kumati kodi pali chilungamo kugona njala? Koma bambo Louis Chikanya, inu ngati nthambi yazofalitsa mawu mugwira ntchito zanji mu Archdiocese ya Lilongwe? Ifeyo tikumalalika kuti anthu alandire chipulumutso. Oho. Simumva ulaliki moti? Ati mamva. Zimamveka. Tidawamva bambo Michael Malomo. Timalalika, ntchito yathu kulalika. Akuti magulu tidziuzanako zolapa, usamangozana zopita kunyanja. Ali basi kuchita mapulani kuti pa Easter tipite kunyanja. Eh. Inu Easter ili kutali, tenti zilapa kaya. Chabwino, ayi, tathokoza kwambiri bambo Louis Chikanya. Nkhani imene ili pano, akuluakulu, ndi nkhani ya njala imene yagonera kuchoka chaka chatha kufika chaka chino, koma njala imene ikuchitooneka kuti ikhalapo tikaona m'minda mmene tayendera. Ndiye inu tautengani ngati akatakwe mwa Archdiocese muno pa nkhani zimenezi kuti mutithandize kutambasula bwino, anthu timvetse bwino, komanso mwina kuti kodi pali njira zimene tikhale tili nazo. Tisanayambe programu yathu tinayankhulana ndi mkulu wa bungwe la TAMA ndi mlimi kuti atiuze mmene akuonera pa ground. Iyi ndi programu ya pa wireless ndipo sitingathe kuonetsa minda, koma chithunzithunzi cha mmene kumunda kulili. Tinayankhulana ndi a Abiel Kalima Banda, mkulu wa bungwe la TAMA, ndiye titawamva pano mmene tinachezera. Fodya m'mindamu, chithunzithunzi chimene chilipo ndi chakuti fodya alimo, koma kuti maonekedwe aja pa Chizungu amati quality isintha chifukwa chokuti fodyayo akumathyoledwa kuli dzuwa, akumakatchisidwanso kuli dzuwa popanda kampweya kozizira kamene kamapanga kuti fodya uja quality ikhale yoyenerera, number one. Number two, chakuti fodyayo ngakhale akuthyoledwa ali apo, koma fodyayo anadzalidwa nyengo ziwiri. Fodya amene anadzalidwa m'masiku oyambira pa 9 Novembala 10 kulekeza 15 Novembala ndi amene fodyayo wakula ndithu kufika saizi yake yoyenera mmene amayenera akhalire fodya, kuphatikizapo wa anthu amene anadzala ni madzi osakhala kudikirira mvula. Komatu chifukwa choti mvulayo itachoka pa 15 ipo Novembala sinagweso mpaka mvula yeniyeni idakayambanso kugwa pa 30 December. So alimi ambiri fodyayo anayamba kudzala pa 1 January mpaka ukalekeza pa 3 January, koma fodya amene wodzala pa 1 January ukalekeza pa 3 January si fodya woti timuwerengere pa chiwerengero cha fodya ukuno ku Malawi. Ameneyo zativuta ndi mmene yachitira ng'ambamu, ndiye kuti zativuta ndithu kuti fodya amene tizikamba kwambiri akhale amene anadzala mu Novembala kapena amene anadzalira madzi amene fodya alipo. So fodyayo alipo tikayelekeza ndi mbewu zina, chifukwa tikamati ulimi wa fodya timanena masambawo, timanena zimene tazionazi, zimene timafuna. Tikamalima fodya timanena kuti tifunako masamba amene taonawa. Pamene tikapita ku ulimi wina wa zakudya uwu, umenewu ndi umene undidandaulitsa kuti tili nawo pa mavuto, chifukwa mvulayo yathawa pa nthawi imene zimene timazifunazo zisanaoneke, zisanabwere. Ndi pamene pali kusiyana pamenepo pakati pa fodya ndi mbewu zina. Mwachitsanzo, ngakhale simunandifunse, mwachitsanzo chimanga chimene timafuna seed yo chibereke, chikabereke, sitifuna masamba ngati fodya. Fodya timafuna masamba. So fodya zilongwa tikangovyala fodya uchi, chimene chimaoneka kunjaku ndi chimene timachifuna. Ungoyamba tsiku loyamba, chimene chaoneka kunja chimene timachifuna kufodya. So kumbali ya fodya it's okay, chimene timachifuna chinabwera ndi masambawo. Chimene chingavute ndi kaonekedwe ka fodyayo, quality. Koma kuchimanga ndiko kumene timavuta. Tingoti kumbewu zonse zokhudza kudya, chifukwa ndi zimene tikudikirira kuti zioneka liti. So pa nthawi imene tikudikira kuti zioneka liti ndi nthawi imene mvulanso kulibe. Inu mmapezeka kuNkhotakota, nthawi zinanso ku Madisi, ngakhalenso kuLilongwe kumene kuli minda yanu. Mungakambeko zotani komanso ngati mtsogoleri wa alimi kumene mumayendera minda, tatiuzani za minda imene mwaonako ya zakudya ikuoneka motani? Of course mkamba kwanu kale mwaonetsa mantha amenewa, koma tipatseni chithunzithunzi cha mmene mwaonera. Ya, ineyo zomwe mwanena bwino. Ndimaona kwambiri kumbali ya minda yanga madera atatu, Nkhotakota, Matisi ndi Namitete Mkoko. Koma chimene ndinganenepo ine nchakuti mbewu ya chaka chino imafunika ikhale yachangu kachedwe, ndi kuti mavuto ena ithawana nawo. So tikamakamba za changu, dothi limene limakhala ndi changu kachedwe ka mbewu iliyonse ndiye ndi dothi la kuNkhotakota, kunyanja. Kunyanja kumene kumatentha, chilichonse chimafulumira kucha, ndiye mkwapafupi kuwathawa mavuto asanafike. Tinganene kuti kumbali ya chimanga, madera atatuwa ndanenawa, kumene mavuto anga chepereko ndi kuNkhotakota, chifukwa kuNkhotakota ni kotentha. Kuno kuNkhotakota kumatentha kwambiri, ndiye chiliyonse chimathamanga kukula. Ndiye masiku ochepa amene tingakhale tili mu nyontho ndi masiku amwe onso amene mbewu imakhala kuti ili malo ena tsopano, chifukwa choti imathamanga kukula. So ndinganene kotero kuti panopa madera amene kumene kungakhale kuti chakudya chipezekako, ngakhale sichipezeka chokwanira, ndi kuti mwina ndi kuNkhotakota, chifukwa cha changu cha mbewuyo mmene imafulumira kukula. Tikakamba za kuMatisi, madera aMatisi kuzungulira boma lonse la Dowa West, kumeneko mvula sinapange chinyengo kwenekwene ngati mmene yapangira madera ena, chifukwa kumadera aDowa, kumadzulo kwa boma la Dowa, nkumene mvula imapa mapita mwina masiku 4, kena mvula nkubweranso, papita masiku 4 mvula nkubweranso, kuti mmene chionekera chimanga olo chakudya mboma la kumadzulo kwa boma la Dowa sindi mmene kuli kuonekera chimanga mboma lonse la Lilongwe ayi. Kuboma la Lilongwe zinthu zikuoneka ngati kuti zitivutirapo pang'ono, koma mvulayo ikapanda kugwa msanga kumeneko kuoneka ngati kuti mavuto akulirapo, pamene madera ena kumene kwakhala kugwa mvula ngati Dowa West ndi Kasungu North, kumeneku ndi kumene ndithu chakudya chipezekako. Padakali panopa chakudya chipezeka, ngakhale madera ambiri a chigawo chakumpoto mvula ikugwa ndithu, ngakhale kwina sikugwako, koma madera ambiri tinganene kuti mchigawo chakumpoto pa chinenero cha chizungu cha azungu amene kuti percentage 85% ndi kumene kuoneka ngati kuti kukhozopezekako chakudya ngati chimanga ndi zina zako zokhudza kudya kumeneko zipezekako. Mboma la Dowa ndimene ndaneneramu kuti Dowa West, kumeneko mvula ikukhala ngati ikugwa ndithu. Koma tikakamba za kuLilongwe, kuLilongweko ndiye kuli mavuto ndithu, mavuto kuti mvula ikumathamina milungu 4 yosabwera. Ikabwera mvula ngati lero yosakwanira, papezeka kuti itenganso mwina 2-3 weeks kuli dzuwa lokhalokha. So as everyone is aware, monga aliyense akudziwa kuti dzuwa ndi chumba, silimabereka, imabereka ndi mvula. Ndiye chifukwa choti dzuwa ndi chumba litipangitsa kuti tisakhale ndi chakudya chokwanira. Iya, ndakuthokozani ndikufunani zabwino zonse mulimi wa chaka chino, ngakhale kumwamba wachita chonchi, koma tidziwa mwina Nkhotakota itibweretsera zabwino. Ayi, zikomo kwambiri bwana Kalimba. Mwatathokoza kuti munandipempha kuti ndikambe nanu, ndakamba nanu. Mulungu akudalitseni. Mmenemo ndi mmene tinayankhulirana ndi a Abiel Masache Kalima Banda, mkulu wa bungwe la Tama Farmers Trust kuno ku Malawi, kukamba za mmene nyengo ilili. Amatewere, mwakambapo zakuti muli madistrict mu, komanso ngakhale Akamundi ukamba kuti muli maparishi monsemo. Mwachidule chidule, mwalandirako malipoti akuti zinthu zili motani tikukamba lero, Amatewere poyamba? Exactly. Malipoti tikumapeza chifukwa madistrict tikukamba muli ma officers athu amene akugwira ntchito ma project amenewa, kuti so ifenso tikapita kukayendera mwina ntchito zina, tumachita kuonanso tokha kuti koma mbewu, crop stand sili bwino m'mindamo. So mmene akukambira abwana akutamawo, inenso ndikugwirizana nazo, moti ifenso ngati ku CADECOM apawa tikupanga. Kafukufuku ndithu tikupanga socio-economic profiling ya diocese yathu kuti tidziwe kuti kodi ngati diocese yathu, ma district onse, kodi akupanga fare bwanji in terms of kodi mbewu, ma expected mbewu, kuti anthu akolola bwanji, ziyenda bwanji. So tikupanga ndithu profiling imene kuti tidziwe zoti kodi district imene ingakhale affected kwambiri mu sector yakuti ndi chani. Okay. Akamundi, mwamvako malipoti otani pa nkhani yokhudzana ndi njala? Malipoti ake ndi chimodzimodzi. Kumadera konse kumene kuti mvula izigwa nthawi panopo kulibe mvula. Ni madera ochepa amene mwina mawiki apitawa kunabwera mvula. Komabe chimanga chimafuna madzi kwambiri, makamaka nyengo ino, moti kuona situation ya chimanga chili ngati anyesi, kusonyeza kuti olo mvula itati mwina ibwere kusogoloko, ndiye kuti zokolola zikhala zochepa mmene timayembekezera. Chabwino. Madera onse ndithu akhuzika ndi chilala chimenechi. Chabwino, tithokoze kwambiri. Tamva malipoti kuchokera kwa anthu amene ali pa ground. Bambo Louis Chikanya, inu muti ntchito yanu kwambiri nkulalika kuti anthu akapulumuke, anthu anjala angamve concern yanu yotani? Yeah, ndizovuta kwambiri kuti mukamalalika munthu ali njala sakumvani. Ndito ifenso we are concerned. So tikuyesetsa kupemphera kwa Chauta. Tichauta, tioneni. Oho. Oh. Ayi, chabwino, mwamvatu Amatewere ndi Akamundi, ansembe atawupemphera Achauta, Chauta ationeko nkhani yoti mvula itagwako. Koma mwanena Akamundi kuti koma ulo itagwa zokolola zikhala zochepa. Tsono tateni mwina titatambasula pang'ono kuti kodi vuto lathu lalikulu ngati Malawi ndi chani pa nkhani ya kusunga chakudya? Amene angathe kuyamba akhoza kuyamba. Apa lisakhale ngati ndi funso lina chitokonzekera munthu kuti ili la ku Kadekomo, ili la ku CCJP. Ayi, apa tatsekula bwalo, tsono tidzicheza, koma tifuna kuti anthu amvetse chimene chikutichitikira. Ndi funso limene tingathe kunena kuti njala nchiyani? Funso lake ndi lomwelo, njala nchiyani? Koma nkhani yake ndimene kuti kodi chimativuta nchiyani kusunga ichi amati food security kuno ku Malawi? Ndithu tikiyambe ndane? Bambo Louis Chikanya, mfuno yamba. Okay, ndiyambe. Ngati pali chimodzi cha zinthu zimene amazitchula kuti ma basic needs, ndi chakudya. Ndipo chakudya pa banja, pamudzi, ka mdziko, amafunika kuti akuluakulu apa abanja, akumudzi, amdziko aonetsetse kuti chakudya chilipo. Pakhomo, bambo mukamachoka pakhomo choka kupita kwina, muonesese kuti chakudya chilipo, kapena mwasiya ndalama kuti akagule chakudya anthu amene ali pakhomo. Komanso inuyo mukabwera mudzafunsa chakudya. So food is the basic need aliyense. Popanda chakudya tifa, sitikhala moyo. Ehe. So chakudya comes after pakufunika. Chikubwera paja amanena mawu a Mulungu kuti chakudya ndi moyo. Chimafunika nchani? Chabwino, moyo kubwera poyambirira. So food is coming second from life. Moyo munano wauzimu. Now without food, even moyo wauzimu sitinenaponso, chifukwa chakuti ndiyoti munthu sakhalapo, ehe, afa mthupi, ndikuti zasoonekera. So food is necessary for life. Ndiye paliponse pane pali anthu, you make sure kuti there is food security. Anthutu amapandana sukulu, anthu amatha sukulu amatha kuitseka sukulu chifukwa kuti chakudya. Ana sukulu amatha kusokoneza sukulu chifukwa cha chakudya, atipatsa chakudya chosakwanira, chakudya chani. So food kulikonse very important. Very necessary. Food security yofunika kwambiri. Now the question is why we talk about hunger every year kuno ku Malawi? Inafikapo nthawi ina timanena akuluakulu andale ena kumati komatu nkhani ya njala ku Malawi mwina yochita kupanga. Ine ndi mmodzi wa iwo amene ayankhulapo kuti khangati amapangira dala to create hunger, kenako aoneke kuti ndiothandiza. Koma mmene kulilimu tingakambe choncho? Ukhoza kukhulupiriradi ni mmene Koma mmene kulili kunjaku tingatero? Onani asamu, program iyi munayikapo kuti pali nkhani ya mindset, politics, food security. Ndeno akuluakulu athu nthawi zina you can believe kuti amapangisa dala zinthu zina zake kuti tizikhala momwemo, mumphawi momwemo. Chifukwa look, kuno ku Malawi timakambirana ndakulakulu tisanalowe muno kuti kuno ku Malawi we are hunger amidst plenty. Hafu ya dziko linoli ndi madzi. And who can deny this? Hafu ya dziko linoli, in fact mwina more than half ndi madzi, chifukwa kanyanja kaja tukaone kanatenga gawo lalikulu siyana ndi landi. Ngakhale mwina ena manota kwinako ku Mozambique, ku Tanzania chabwino, koma madziwo ndi lamodza kubwera. Tilinso ndi mitsinje mkatikati. Now kuti tilime timasweka madzi. Now people would prefer mvula than madzi amene tili nawo kale. Dziko la uma koma madzi ali panthawi. You see? Tili nawo. Now every year we cry hunger, njala. In fact sindizoti anachita compose liti national anthem nali chaka chanji mena anachita compose mpaka na leroli tikadanenamo kuti njala nthenda sanje. Njala nthenda njala every time. November 65 mpaka na lero njala 60 years on. Kuti tatizachitika kuti njala yatha kuno Malawi mwina tikhozo kasintha nyimbo imwe nawe. Kone tinangozolola tikhozo mango ibaibe choncho. All right. Yeah. I think mwina anthu akhoza kupezerapo chochita. Koma ndeti mufuna anthu zoti njala isiyofunika kuthere kuti nyimbo yathu ibakhala be yomwe. Bambo kwa ma politicians ofunika isathe. Andale. Nanga ajiya bwanji pa town. Chabwino. Chifukwa panopa people are planning to start distributing chakudya. Okay. Chifukwa kuli njala. Then political mileage. Chaka chama kuli zisankho. What do they want? Mavote. Anthu ngakuno Malawi they are simple people, simple minded people. They will vote for you chifukwa wapasa kabigiri. Kabigiri chakudya. Ndi wothandiza. Basi amene ndi wothandiza tikamvotere. Chabwino. All right, amene ndi Bambo Louis Chikanya kukambapo mbali yawo inu akamunde. Mnanena kuti kwambiri milandu imene mumaimva ndi ya malo ake amakhala otani amene mumakhala mukumva kwambiri? Malo ake amakhala amene anthu amalima. Oho. Ya makamaka azimayi ndi amene amalandidwa malo. Okay. Mina ngati mwamuna watisiya ndiye kuti akuchimuna mabwera amalanda malo aja. Komanso mwina ownership nzimayi mwina pamakapukuta kuti malo aja akhale ake. Mwina makhala ankolo ake, amakolo ake, koma kuti akhale ake zimavuta. Chifukwa chake ife timalimbikitsa ndithu kuti pakhale ndondomeko zaboma zabwino zimene zinganene kuti wina aliyense atha kuthekera kukhala ndi malo, kaya mwamuna kaya mkazi. Cholinga titeteza azimayi kuti asalandidwe malo. Chabwino. Titati tionesese kwambiri amene amalimbikira kwambiri kulima azimayi. Ndengati azimayi akukanidwa kupasidwa mwayi wokhala ndi malo awo. Njala pakhomo sichoka. Okay, mwayibweretsa kumeneko ndithu kuti malo ngofunika kuti aliyense akhale nawo kuphatikizapo amayi kumene. Kuti njala isatichite kanthu kwambiri yayi. Tsopano inuyo ngati akamundi ndi njala mmene ikukhaliramo kuyambira ndithu natero kuti pali njala yogonera chifukwa kuti unali mapulani aboma amene ndithu anachita kuyika kuti tigawa chakudya kuyambira ngati sindikulakwitsa ndi mu November mmene amayamba ngati si mu November inali njala yochokera kumbuyo. Koma ano ndikudalira kuti mwina pofika December, January mvula ikhale kubwera kuti no anthu nakhala atapeza no chakudya chawo chomwe. Koma madera ambiri monga tamvera zikuoneka kuti zitivutirapo. Chilungamo ndi mtendere mungayankhulepo zotani pa nkhani ya kuti aliyense akwaniritse kupeza chakudya? Apatunde kuti akamundi muyankhulana ndi adindo chifukwa mmene zilimu munthu wa small holder wapakhomo wakanika chifukwa amayang'ana kumwamba. Zichananena Bambo Louis Chikanya yokhudzana ndi madzi amene tili nawo kale. Sinduzindikira bambo mwina mbwerere kwa inu sanabwere kwa akamundi kuti pamene chamatanthauza ndi wina aliyense yemwe kuti angakwanitse kukoka madzi nkuthirira mbewu zake kapena mmakamba achiyani. Aliyense akhoza kukwanitsa. Aliyense. Mwina sanati aliyense komabe a good number of people can afford, can manage to that. Chifukwa kulimiku anagawa maskelo, kuli small scale, medium komanso large. Mmene tunena mutu pano alipo madera ena anthu akuthirira fodya. Oh yeah. Midzi akuthirira fodya nkumakula. So anthu munthu wa mphamvu zake pamudzi amalima akhoza kukwanitsa. Pali madzi pa mtsinje pafupi kudambo, akhoza mukatunga madzi kuma pang'ono pampa, small scale. So pena you can do a relatively small plot that you can manage To water. Nkupanga bwino kwambiri, nkusamalira zonse bwinobwino, osapanga chachikulu chimene sungathe kuthirira. Panga kabwino kona kuti ukhoza kukwanisa kuthirira, kusamalira bwino mbewu zija, ukhoza kukolola. Chabwino, Akamundi, ndinali nalo ndi funso. Bambo Lusikanya, muona ngati ali ayi makambira yawo, koma ndati niyo muyankhule ndi adindo tsopano. Muyankhula nawo motani pa nkhani ya kuti kuliberetu hope pa nkhani ya kumwamba? Chifukwa nde tinali mudzuwa tsiku la lero, kumwamba kunalibe mtambo wina uliwonse. Abanda abandaja amati dzuwa ni chumba. Ali ni chumba. Ah, ndizoona. Akamundi, eh. Ah, ine adindo amene mina ndingalankhule nawo, adindo onse, osati andale okha. Tiyambe pakhomo. Abambo kapena munthu amene ali osogolera banja lija ali ndi udindo ndithu woonetsetsa kuti pabanja pake pazipezeka chakudya. Ndiye anthu amalima madimba, amazala chimanga kumeneko kawiri katatu pa chaka. Ndiye mbambo akakhala kuti ndi otakataka, pakhomo pake njala imachoka. Koma akakhala kwa ulesi woti mamawa kubawo, amakhala ndi njala chaka chonse. Komanso tikafika mwina pa mafumu, mafumu enanso ndakatangale. Timamva nkhani za fetereza wa wochipisisa uwu. Mafumu amatolera ma ID mwina 40 mfumu mmodzi, cholinga azembese fetereza uja. Ndizikatere ndoti muzi wake mukhala njala. Sonza kuti adindo ali ndi udindo ndithu woonetsetsa kuti njala ithe, koma katangale. Tikafikanso pamwamba apa, adindo amene amayang'anira anthu, zolinga zawo kwakukulu sizikhala zothandiza anthu, koma zodzithandiza okha. Amapezerapo business pa chinthu chomwecho chimene anthu akuvutika, cholinga apezerepo business. Ndiye mwina imakhala lack of political will kuthandiza anthu, cholinga choti iwo alowererepo apeze cholowa. Ndiye adindo ndithu ndofunikira kuti mwina atalankhula kuti iwowo ali accountable ndithu kuonesesa kuti anthu kudera kwawo akulandira chakudya. Chifukwa chake mwina tikuona boma akupereka chakudya, chifukwa ndi udindo ndithu wa boma osamalira anthu kuti apeze chakudya pamene mavuto ngati amenewa atigwera. Chabwino. Charles Matewere, ndikuona ngati akuluakulu awiriwa akutulirani nkhani, akutulirani nkhani, chifukwa mmene timayamba programu iyi anafotokoza ntchito zawo, kwambiri zawo nzoyankhula, pamene inu munatero kuti ntchito zanu nzochita, kusintha miyoyo ya anthu mmodzi. Ndiye mwamva bambo Louis Chikanya komanso Akamundi akukamba kuti ati nzotheka munthu kutenga ndowa ndikumakathirira kuti ineyo chabwino ndipulumutsako mizere 4 ya munda wanga ndithirira. Simisala imeneyi mmene zililimu? Inu ndapa ground te, munthu akatenge ndowa nkumathirira Februwale uno, madzi alipo pa chitsime, Zovuta. munda ukuuma, akutitu nkotheka kuwupulumutsa. Bambo Louis Chikanya, ngati mutsutsa munena, koma atero. Ndiye inu muli ndi anthu pa ground, nzotheka izi kuti anthu mkhozi wauza zimenezi? Ndizotheka. Desperate, chifukwa choti tikuyenera kukhala moyo anthufe. Anakamba bambo Chikanya, tikuyenera kukhala moyo. Munthu sungakhale moyo osadya, ukuyenera upeze njira iliyonse ndithu kudya. Zonse zinthu zikuchitikazi, tikhoza kumakamba ndithu kuti adindo ali ndi udindo osamalira anthu, fetereza wa AIP, chani, zonsezo eti. Komano tikakambakamba zonsezo, kuti zizindikirabe kuti nyengo ikusintha, kuli climate change eti. Tikamakamba za climate change, zimatanthauzira kuti nyengo ndithu ikukerakera kusintha, so imakhala unpredictable. Zoti zitachitike lero sunga zovuta kwambiri kuti udziwe zoti mawa kuchitika zotani, pokhapokha titakhala ndi sophisticated technology yonera tidziwe kuti kuchitika zotani. So tikamakamba za climate change, timakamba kuti ma temperature ikukwera, like global temperature is getting higher and higher, and the frequencies of ma drought akuchulukira chulukira. So Ngati tikuona zinthu ngati zoti ma droughts akuchulukirachulukira, tikuyenda kupeza ma alternative means onena kuti okay, madzi akusowa koma tipange bwanji. Ma opportunities tinawo zoti mwina half of our country tili ndi madzi, titani kodi kuti anthu apeze njira zothiririra? Chifukwa timakamba kuti muntchito zina zimene ife tikugwira ngati a CADECOM, timapanga ma provision mwina ma irrigation scheme, chifukwa tikuzindikira kuti madzi nthawi yake akwena azasowa. January nthawi yake itu tinazolowera zoti madzi amakhalako nthawi zonse, February amakhalako nthawi zonse, azasowa nthawi ina yake. Titani kuti anthu azapeze njira yolima nthawi imene amatha kulima, kapenanso kuti mwina azilima throughout the year? Chifukwa chake ma project athu ambiri amene timatha tikupanga ndioti tikulimbikisa ulimi wa nthilira, nthilira pa large scale, nthilira pa household level, kuti whatever means it takes, tithe ndithu kukwanirisa kupanga fight against the shocks that are there chifukwa cha climate change. Okay, no, thokoze kwambiri, bambo Louis Chikanya. Mfundo yanu inayambira umene kundayendetsa koseko, takayifikitsa mpaka ku CADECOM yafika. I think yatola imeneyi, koma ineyo Anayiwalapo chimodzi, anayiwalapo chimodzi amatewere. Kwandawambi, kumudzi kwandawambi kwanu. Oho. Anapanga scheme, Kwathu. Anthu amalima throughout the year. Sanena za njala tu. Kwathu ukuku mwina njalayi amangoimvera so ujeni. Sindizitheka. Panakolola anthu chamudimba. Chabwino, mwandikumbutsa, nayenda msewu wa mitundu mpaka kufika ndithu kuseri kwa Achadza. Mitundu uja kummaliza, msewu watala uja ukaumaliza, ndikukalowa kufumbi kuyenda. Koma zimene ndaona mu msewu ndi zakuti dowe wokhwima bwino ndiye kuti ali mu msewu monse. Dowe alipo, koma kuona chimangano cha munda, mapesi anyalanyala ngati anyezi tinakamba kale zija. Pamene patingakambepo chani Dowe ogulitsa. Dowa wogulitsa. Akuwotcha anthu. Inde, wina ali mmatumba, mmasaka, wafika ali mbali mwa msewu. Koma Okhwima mundamo- bwino ndithu, koma no chimanga chimene timadalira mvula ayende Kukanika. Chimene tikuti ngati akalima amanena kuti tione kuti chibereka liti, sichinabereke, koma masamba ndi ngayaye zaumauma ndithu, zanyala. Koma pali chimanga chimene chikubwera mbali mwa msewu. Nkhani ya njala tizikambabe ndi funso limene linakonzeka limenelo, ngati mwandimvetsa kuti mwandibweretsera ndinu kuti kudimba kwa ndawambi chimanga. So, zikuonetsa ngati kuti anthu we choose deliberate kuti tizinena za njala, njala, pamene ena they are bringing food. Zene zodabwitsa kwambiri. Chabwino. Chifukwa chabwino mwina sitinganeneretu kuti tonse nthawi imodzi tingakhale nchakudya, komabe we should not be kuzipanga nationalize njala, chifukwa a president lerole amalankhula, amayankha mafunso siyanasiyana ku parliament. Ena ananenapo, amafunso apo za food security, kuti akuti sakufuna ndi mmodzi yemwe kuti afe ndi njala. Ayesetsa kuti agawe that bringing of kugawa, ine not simpanga sound nice kuti tikugawirani. Ayi. Chifukwa you are promoting laziness. Chifukwa kugawa kuja ikupangisa kuti anthu akhale desperate for the next meal, chifukwa akakupatsani lero bagi, akupatsani bagi la 50 kgs, muli anthu 7 banja, simutenga mwina mwezi. What about the other month? Mudikira wana kugawereniso? What about the, chifukwa what the president should be saying would be tiyesetsa kuti midzimu, maderamu tike ma irrigation schemes kuti mudzilima, then anthu azizipezera wokha chakudya chija, and this is sustainable than kungogawa. Kugawa zikhala kuti tafikira tu pa desperation, koma kwa okhawo amene ndi awasanga kwanitse. Koma alipo ena ali ndi mphamvu zawo bwinobwino, akhoza kukwanitsa, and kawirikawiri amene amalandira ndi amene ali ndi chimanga. Amene akusowekera osakafikira. Osakafikira, that's the problem. So a president amuna amalankhula bwino kwambiri, but he should be talking of kubweresa sustainable means like irrigation schemes imene akuchitira CADECOM. Boma, ngati CADECOM ikupanga, boma lingalipire chifukwa chani? Another thing about atsogoleri athu, a president athu, akamanena zimenezo azifi kuti zichitika, koma ide akuti sananena kuti sitifuna mwana wa sukulu aliyense alephere sukulu chifukwa cha fees. How many are going back to home kuchoka school? Ambiri. Sakulephera anthu school chifukwa cha fees, but he said it. So tikupira bwanji apapo kuti safuna munthu afe ndi njala, tikupira bwanji? Chabwino. It will happen, people will die. In fact, people are dying. Oho, a President lero nzoona ayankhula mnyumba ya malamulo ndipo analandira mafunso asanu. Pa mafunso asanu, awiri anali okhudzana ndi njala imeneyi kuchokera kwa Thyolo West uku. Navicha anafunsa funso loyambirira lokhudzana ndi njala, komanso iwowo mzoyankhula zawo asanayambe kulandira mafunso anayamba kufotokozeranso za njala, kuti akudziwa kuti kuli njala ndipo zitheke, koma muzonse anenapo kuti koma chonde tisakhale ndi nkhawa kwambiri. Anatero kuti Amalawi tisayikepo nkhawa kwambiri, tikhale ndi chiyembekezo. Nkulankhula kwa chipongwe kumeneko. Munthu chimanga chauma, munda wake wauma, 2 acres yauma chimanga, ndi umuze kuti usakhale nkhawa? Aa. Sinkulankhula kwabwino kumene. Akhale nkhawa amene? Ali nkhawa munthu, osati akhale ali nkhawa kale. Ndiye chichitike nchani pamene tafika tsopano? Ndiye President ayina kuti apereke hope kwa munthu uja. Ndiye Now, zimene apereka hope, akuti awagawira chimanga. You see, kugawira tsopano. Pamenepo Sam, inenso ndikufuna ndiyankhule pamene pakuvuta. Chifukwa we are creating a dependency syndrome which is not progressive. Ngati Amalawi kuti tizikhala ndi moyo umangodalira, sizilithandiza. Unfortunately enough, syndrome imeneyi imene wakambira bambo is being propagated, akuyilipikisanso ndi abomaso atsogoleri athu, moti tipeze njira, sustainable agriculture practices, kuti anthu kodi ali ndi njala, inde dzuwa likuvuta, titani? Tipange ma irrigation schemes. Ndikuona ngati chikanakhala chanzeru kwambiri kuti ngati boma amene wakambira bambo kuti tipeze njira za sustainable, osati kuwagawira anthu. Chifukwa chake ngati feya Cadecom, poyambirira Cadecom inali timati relief organization yoti zikachitika basi mangokuthamangira. Caritas. Caritas, charity, mangogawa. Koma inazafika point inake, I think akuluakulu anazaona kuti sizili sustainable, zilivuta, ndi inayamba kupanga shift ino Cadecom ija kuti okay, za relief zili apo, komanso tiyambe kupanga za development. Chifukwa chake kumakhala Catholic development, kuti munthu aliyense atenge udindo ozisamalira yekha. Everyone should take responsibility of their own destiny. You can't take responsibility of your destiny while ukungolandira, koma kuyenda upange ma investment yako iweyo, banja lako ndi anthu mwina apa community yako, kuti anthu muzikhala ozidalira. Chifukwa chake ma project athu ambiri amene timapanga, timakhala tikupanga zoti anthu atukuke, akhale ozidalira, anthu akhale ozidalira. Mungatipatse modelo pang'ono mmene mukuchitira kuti anthu akhale ozidalira, a Cadecom kulilongwe? Yes, exactly. Tili ndi ma approach osiyanasiyana amene timagwiritsa ntchito. Ngati there is an approach timati strength based approach. Strength based approach imathandiza kuti anthu chimene ali nacho kwawoko tichigwiritse ntchito productively. Ede? What it means is, amakamba nkhani ya kwa Ndawambe. Kwa Ndawambe kuli phiri la njenje cha useri kuja. Kachimwa. Kuli phiri limene kuja ndi kumatuluka madzi ambiri. Kukachimwa amangotuluka, pangopita madzi. Amangopita madzi. So ife naona kuti uku strength ilipo kale, anthu akwa Ndawambe kuti tingatani kuti tiathandize? So what we did was kuti tinapanga tap madzi kuchokera mphiri ndikuwayendesa madzi a number of kilometers, kumanga water reservoir, then kupanga distribute on a 10 hectare field kuti anthu azithirira. So ndipereka very practical example. Mene 2 or 3 weeks mene mvula imavuta, anthu akwa Ndawambe sanapange nawo za mvula kuti ikuvuta. Mvula imagwa, koma people had madzi ambiri kuthirira and Chimanga crop chili. ya kwa Ndawambe pano paili bwino kwambiri. Aha, ayi, bola pamenepo. Akamundi, nkhani ya chilungamo ndi mtendere mu Archdiocese ya Lilongwe pa nkhani yokhudzana ndi njala imene ilipoyi, sitikukamba za ntchito zimene mukugwira, koma imene ilipoyi ndi mmene takambira mpulogalamu iyi, mwaoneka mwaunika bwino, mwamva mmene anthu awiri ali mbali mwanu akambira, ngati ino jaji tsopano, nkhani yakupezani, mungakambepo zotani? Bambo Luchikanye kangapo konse, palakwika, palakwika. Matewereso nawonso kuonjezanso, palakwikadi, tikanamatere, tikanamatere. Tabweretsani chilungamo mu nkhani imeneyi. Nkhani imeneyi ya njala, tikalowesapo ndale, zinthu zimaonongeka, chifukwa choti umunthu wa anthu umachoka, dignity ya munthu. Imachoka popanga zisankho kapena kupanga zinthu zoti zimthandize iye pakhomo pake, kwa maso amakhala kuboma kuyang'anira. Lero akampasa chimanga, ndoti 2 weeks inayo adikiranso kuti akalandirenso. Pamene zimene zizi, andale aja chomwe amafuna kuti achite score political point, kuti amasamalira anthu. Nde moti tikaonesesa, ambiri amene afuna alowe ndale panopo, iwonso ayambogawa chimanga, cholinga akupe anthu. Ndiye tikalo njala imene tikayilowesa ndale. Maize is a political commodity. Yes. Sitithandiza anthu kuti akhale ndi umunthu pozidalira pawokha. Mwina chimene aboma akanachita, ndikuonesesa kuti ma irrigation schemes ang'onoang'ono amenewo apitise pasogolo, makamaka kuchita target achinyamata. Tikaona chiwerengero cha achinyamata mdziko muno chili about 51, and achinyamata ambiri amenewawa amangokhala, pamene amanena kuti afuna achite create employment ya anyamata 1000. 1 million. 1 million. Mwina chomwe akanachita ndikuwapasa achinyamata amenewa ntchito yoti agwire ya ulimi. Pafunika pakhale mindset change kwa Mamupita ku achinyamata. Israeli kuja. Azingoyambisa zakuno. Aziyambisa zakumunda konko. Alima mavwende anyamata ku Israeli. Kuno mavwendeso akumalima. Ah, yakoza kumalima. Mwabweretsanso nkhani ina, nkhani pano njenjala. Ndiye Ali mbai tungodusako. Tiona kuti ndi political will ya asogoleri. Akudziwa chilungamo, koma angofuna kuti ndale zawo zipite pasogolo, zolinga zawo zikwaniritsidwe. Koma yankho yeniyeni akuti pofuna kuthandiza munthu, usampase somba yayi, umpase mbedza, akawezeka somba sabweranso kuboma. Ndi azikangowedza daily. Daily azikangowedza. Azikakhala nsomba kunyumba. Munthu wotere amakhala ndi umunthu ndithu, amazidaliranso. Chabwino. Malawi Vision 2063, pillar number 1 ndi agriculture commercialization ndi zina zotero, koma kwambiri ndi agriculture. Ndipo ino amatewere mwati ndi zimene mukupanga. Do you see Cadecom Lilongwe contributing to the achievement of Malawi 2063? More especially pillar number one. Kwambiri we are ma project athu tukawapanga align towards the same. Zija ndimakamba zoti project inake tikupanga kale kukasungu yoti we understand people are able to produce, komano kugulisa ndi kumene kukuvuta. Commercialization of ma value chains osiyanasiyana ndi amene akuvuta. So ifenso ngati a Cadecom mu diocese munomu, we are so much interested to take part kuona kuti commercialization ya ma value chains, not only chimanga koma zinthu zosiyanasiyana. We are talking about soya, mtedza, kaya mbatata, kaya chinangwa, zipite patsogolo. Tinapangapo timati value chain analysis kunkhotakota ndi kusalima, kuwunikira kuti kodi ma value chains osiyanasiyana. So tinawunikira za mpunga, tinawunikira za soya, za chimanga, tinawunikira za, we have that report. I think tizayipange share, tizayikiraneso mwina pa radio ngati panopa kuti kodi kunkhota kuti ma value chain, ma opportunities amene alipo ndi atiwo. So Mutigayirenso imeneyo kuti mwina titulutse nawo mmagazini ya diocese. Exactly, imene nditu tikugayirani. Chabwino. Ilipo ndithu value chain analysis, tinapanga ma value chains osiyanasiyana. Timakampani nkhani za mindset change. Ikafika nthawi yomasuka bwinobwino tikambe za mindset change. Munthu loyo ndimasukeponso nane, chifukwa ndikuona ngati zinthu zambiriso zimene zimatipanga hinder pamene tizikhala pano makambirana nkhani za njala, chifukwaso cha mindset. Mindset change. Imenenso ili mwa anthuso ife Malawi, kupatula kuti anthu andale ali ndi udindo waukulu kuti atithandize, komanso ife ngati Amalawi olandira ndiso ndikavuto kenaka kuti tizikambirana. Posachedwa apa mumasuka, posachedwa apa. Koma musanamasuke, akamundi, ndatsatira bwino nkhani zimene zakhala zokambidwa mnyumba ya malamulo, mwina mzaka zonsezi zimene achakwera akhala ali pa mpando, koma osangoti nthawi yokhayi, koma nthawi zonse zimene ine ndakhalapo ndikuona aphungu akupita nyumba ya malamulo, kwambiri amaoneka anthu achifundo kwambiri, anthu amene ali mnyumba ya malamulo, kukamba mfundo zopempha, kupempha kuti anthu athu, anthu athu. Tikukamba pano njala tikunenayi yagonera ya chaka chatha, ma MP. Akumakhala busy kupempha boma ndituti kwathunso mukagawe, kwathunso mukagawe. Koma mu programu iyi lero bambo Louis Chikanya ndi inu nomwe mwanena kuti nkhani yogawagawayi ikubweretsa kwambiri kupempha. Aphungu adzikamba nkhani zanji mnyumba ya malamulo? Chifukwa tu iwo mwanena kale political gain, mileage, kuti akakamba kuti atipemphera chakuti, so kanabwera kanthu yaka pamene pabwera mindset change. Tikuyiyamba, muyamba ndinu akamundi. Aphungu ali ndi udindo umene amayang'anira anthu kudera kwawo, kuonesesa kuti apange malamulo amene akomere anthu aja. Tikafika pa nkhani yachayi timati preferential option for the poor. Koma iwowo kwakukulu salabadira kwambiri, kapena nkhani zimene zimakambidwa mnyumba ya malamulo sizisonyeza kuti amalankhulira anthu osauka kumuziko ayi. Nthawi zambiri zimakhala za iwo okha. Ndiye munthu akuvutika kwambiri chifukwa choti zomwe iye akufuna sizikukambidwa ku parliament. Izi zimachitika chifukwa choti iwo akamachoka kudera sasazika iyayi, sadziwa mavuto a anthu kuderako. Iwo zomwe amadziwa kuti kuli njala, pokakhala njala tikapemphe chakudya kuboma. Koma atati afunse anthu aja kuti akufuna chani, mwina anthu aja angatifotokoza kuti mwina iwowo anthu chomwe akufuna ndi ma irrigation schemes, mwina apeze nkhongole agule mapampu azipopa madzi azilima, chifukwa ma handout iwa sathandiza, sabweretsa chitukuko ayi. Koma atati apereke ma irrigation schemes, mapampu kuthandizira anthu aja kuti azilima paokha kudera kuja, kukhala chitukuko. Ndiye kwa ine ndoloti pali vuto chifukwa choti phungu asakhale ku nyumba ya malamulo kupempha chimanga, kumeneko ndikuzichepesa udindo wake. Iyeyo cholinga aonesese kuti solution ya njala ndi chani, ndiye abwere ndi fundo zoti amange ku nyumba ya malamulo kuti pofuna kuthesa njala tibwerese nkhani ya irrigation, tipitise pasogolo nkhani ya irrigation. Panopo aboma akunena za ma mega farms, ma mega farms, koma pakali panopo tikuona ndithu kuti ma mega farms ndi zotheka, ngakhale kuti pakali panopo sitinaone zosatira zake, koma ndi zotheka ndithu. Iwonso ati constituency level akanabweranso ndi ndondomeko zofananafanana ndi ma mega farms kudera kwawo. Constituency Development Fund ija ayichite translate into ma small mega farms kuthandiza ku constituency ija kuti njala ithe, koma osati kupempha chimanga kubomayi. Mwayankhulatu akamundi. Apa ndi alankhulako basi, agwirizana ndi tonsefe muno. O, inunso mwagwirizana nawo? Agwirizana nazo. O, molanga tagwirizana. Tinali program 3 4 days ago, kunja kuli njima nena zomwezi za Constituency Development Fund. Therefore utafuna onjezere, funa onjezere, ndiona kuti kodi pofunika onjezere kuti ofunika even kuti kuonjezera 200%. Koma the challenge is usage. Koma ni yabwino nakha kuti zinthu zikuyenda constituency kuja. Akamundi, mwaponyera moto ma MP kuti pa national level pali mapulani a mega farms ndipo akuyendetsa. Ndiye mwanena kuti ma MP akuyenerano atenge concept yomweyi ayipititse ku constituency kwawo, osati azipempha chimanga mu nyumba ya malamulo. Pomata 3 months akhala ali mchimanga ku ni constituency 3 kwawo. months chimanga, 3 4 months mkolola. Posayang'anira kumwamba kuti kugwa chani ayi. Andikodi samu si amanena za mega farm 3 months ago? Nditi ku mega farm kuli mbewu yanji imene sinache mpaka pano? Ayi, aja ayamba kale kukolola. Akolola? Eh, akolola, tayambapo. Ndi but we still talk of hunger. Yapanyumba tsopano. Funso lalikulu ndi limene kuti kodi njala imayambira pati? Naona pena pake ndithu panali ngati kafunso amene kuti kodi njala ndiyo iti? Ndeti imayambira pa nyumba. Ine ndili njala, kodi ndikukwanitsa kukagula? Ndeti njala ndithu imeneyo. Komanso munakamba inu bambo Louis kuti kodi Tisachitopanga generalize kwambiri chifukwa si aliyense. Pali ena akuyenera kuchitapo kanthu. Chifukwa cha nthawi, ndimafuna amatewere muyambe umasuka. Munati mwamangika kwambiri. Mindset change tiyitani ifeyo amene tili olandira zinthu zonsezi, kaganizidwe kathu, kodi nkhani ya chakudya kapena nkhani yanji, amatewere? Chakudya chilipo chifukwa zakudya ndi zonse, koma mwina kuti Amalawi ife tinazolowera kuti chakudya- Sima. Sima, chimanga eti, sima, sima, sima. Komano ndikuona ngati kuchisogolo kumene kupita, ndakamba za nkhani za climate change and zimene zili, ndipo tiyembekezere kuti zizichitika chitika. Ndakamba zoti temperatures are rising, kukumatentha, kuzinkera kukutenthera-tenthera, komanso ndakamba element ya ma frequent droughts, kuti ma droughts Kundondozana. ngati awa, zizichitika-chitika ndithu, kuti kuzikhala kowuma, kuti chani, zinthu ngati zimenezo. So tikuyenera kuti choyamba tisinthe kaganizidwe kathu, unena kuti kulima si kwa nthawi ya mvula kokha, irrigation zomwe tikambazo. Kachiwiri, tikuyenera tiyambe kuganizira kuti chakudya sichimanga chokha. Tikuyenera tizisinthatu zinthu zimenezi. So pali mbewu zina ngati chinangwa, pali mbewu zina ngati mbatata, zoti zimene zizi sizimafuna madzi ambiri ya, koma zimatha kamvula kochepa kapena kachinyontho chabe, muona kuti chinangwa chachita bwino. Olo kuli kowuma ndithu, muona kuti chinangwa chachita bwino. So titati tiyambe kupanga switch kuti tiziyamba kuganiza kuti chimanga ndilibe, komano chinangwa chilipo, kapena mbatata zilipo, kapena chani chilipo, ndiona ngati zikhoza kutithandiza kwambiri. Nkhani ya njala sikuyenera kuti zikhala yovuta kwambiri. Pa nkhani ya food security, tikukamba nkhani ya njala, ndiye kuti food insecurity this time around. Timakamba nkhani ya zinthu zitatu: availability, zipezeke zakudyazo. So zakudyazo kupezeka, sichimanga chokha, zambiri zilipo. Timakamba nkhani ya accessibility, kuti chakudyacho chilipo, is someone able to access? Akuchifikira. Akuchifikira chakudya chija, kapenanso inde wachipeza, utilization, is someone able to utilize chakudya chija? So tikuona Kuchigwiritsa kuti- ntchito. Kuchigwiritsa ntchito. So ukhoza kukhala munthu ndi chinangwa, ulibe chimanga. Ukhoza kukhala ndi chinangwa kapena mbatata, uli nacho ndithu mnyumba mwako. Are you able to utilize zimenezi? So zimene zikuti zifike point yoti anthu azipanga utilize ma alternative food sources amene alipo, pamene pafunikira mindset change pajaso pamenepo. Chabwino, munthu uli mchinangwa koma ufa watha. Wati ndili njala. Ndagona njala. Pali njala pakhomo. Kodi vuto ndi makolo, ndi ana? Ni mindset sono ija. Mindset So ya ndani? Mindset iyi, I think iwafunika kuti munisinthe ineyo kuti asono simalekani inu achikanya. Munativutana kwambiri. Kufuna Inu kuyambira mumayiona. mwana akayamba kuti ate mwana usono wayamba kudya zahadi, wasiya kuyamwa, muyambiseni vinangwa, vintochi, osampasa simayi, vinangwa azizolowa vimene vija. Mdzaona kuti 5 years, 10 years, mwana uja sima sazakambaso. Mwina tiyambire, tiziyambira timajeniti. Kunazale, tiyambire kunazale. Chabwino, ine nayesapo pena kuponya, koma anthu akana, bodza ili, nsima tileke kudya nsima, koma anthu akukana, akuti ayi, sizingatheke. Sima yachikhalidwe. Nsima yachikhalidwe. Chabwino, amatewere, zimene mmafuna kutifotokozera pa mindset change ndi nkhani yakuti anthu akhoza kudya chinangwa, diversify. Chabwino, Abakiri Muluzi anayiyamba nkhani imeneyi ndipo amayikamba, amayilengeza pa msonkhano wina uliwonse: amayi ndi abambo, chakudya si nsima yokha yayi. Koma mapurezidenti ena onse amene anabwera pambuyo pawo sakupitiriza. Amakonda sima niyesa ali a Amene akuyenera, nafunsa kuti kodi ndi mwana kapena, funso ndi lomwe, amene akuyenera kusinthitsa mindset imeneyi makamaka pa chakudya, chifukwa tikumagwirana ufiti, nkhani yakedi ndi yomweyi. Mmene chimanga chatero, ndiye kuti mfiti ndi a MP, mfiti ndi president, ndi wokanika amenewo. Ine amene ndadzalane sine wokanika. Mindset, amene akuyenera kutithandiza kusintha msanga ndi ndani? Of course bambo Luchi kanyanoti tiyambire kumusi, koma amene akuyenera kuyambitsa ndani? Mwina adindo ali ndi zowayenereza kuti alankhule ndi anthu awo. One, tiyambe kutchalichi. Chabwino. Zitabwera chifukwa anthu atamva kutchalichi kuja kuti akunena zoti chakudya sinsima yokha iyayi, koma chinangwa kaya nthochi, ma plantains aja titha kudya masana, ma plantains usiku, mwina sima, ndoti tuchepesa dependence on chani? Chimanga. Chimanga. Ndi zimene zitha kuthandiza kuti tisakhale ndi kudalira pa chimanga chokha. Komanso adindo kumizi kuja, mafumu, msonkhano uliwonse akamapanga ndithu alankhulepo ndithu za mindset change. Adindonso misonkhano ija amakopa anthu, alankhuleponso za chani? Mindset change, kuti chimanga sichokhacho chimene tingadye kuti chingatipase moyo yayi. Pali zakudya zambirimbiri zimene tingadye, mbatata, chinangwa, zonsezi zitha kutipasa ndithu thanzi labwinonso. Atolankhaniso musayiwale. Muliso ndi udindo. Kumanena kwambiri. Gulu la bambo Louis Chikanya. Kumanena kwambiri. Akamunda manena za atsogolera mafumu chani, maganizo oti olo pamaliro kuti ngati padyedwe basi kungokonza chinangwa kwayikira mafumu. Ah, mufuna maliro tisakayike? Ayi, maliro amene sitingakayike kwapatsa chinangwa, ndiri mwapatsa ndiri ni breakfast. Nde mindset change. Mindset, atsogoleri apereke chitsanzo. A leader always to set a tone. Ehe, nde mafumu asadandaule kuti atidya mbatata, mafumu akalowe uku. Aya, mafumu sanadye adi, akadya mafumu ndioti pame basi okalowa mnyumba akapeza kuti muli mbatata. Koma I think ntchito ilipo. Nayikonda fundo imene takamba pakuyambira kuja kuti ziyambirenso anawo. Education system yathunso ndiyoti ikuyenanso kukhala responsible somehow kuti anawo akamayamba muja aziziwa zoti chakudya sichimanga. Ehe, chakudya chakudyaso apita usiku kumpatsa chinangwa mkontena, pasa mbatata mkontena, nthochi, basi ukadya zimene zilero. Yeah, I think point titenge imeneyo kuti chibwerere mpamtsitsi amatero, kutero kuti ndiye tiyambire kumusiku uku, chifukwa olo mabindi masanje ana akamati ayeserera zophika imakhala nsima. Amapatsa ufa. Ndimanganizira mzimayi amene wakula ndithu akuphika nsima, ndelero mukamuza kuti kaziphika nthochi, ma plantains, sadziwa kuti aphika bwanji. Mwina Mafuna nkovuta. Kuyambira Training yambire kumusi kumeneko. Yeah, tithokoze kwambiri. Nkhani ya njala ndi yosatha, ndi nkhani imene tikhoza kuyikamba usiku onsewu mpaka kutichera, koma chifukwa chofuna kupereka mpata kwa wena tiyenera kulekeza. Tiye tibwereno ku miti ikuluikulu imene mutadziwa kuti mudzalowa mpulogalamu iyi maganizo kuti koma nkhani yakuti ndiwene kuti ndikayikambe pamene tikupita kumapeto. Tiyambe ndi Kamundi. Ineyo kwakukulu ndimafuna kulankhula ndi atsogoleri mbali zonse, kuyambira pakhomo mpaka kubomako. Tili ndi udindo ndithu woti zimene tichita tizichita zinthu pambalambanda. Tisakhale ife oyambisa kubweresanso njala kumadera kwathu ayi, koma tikhale chisanzo choti titha kuthesa njala ngati adindo. Tikakhala ndi mtima umenewu njala izatha. Koma tikazikundikira kuti apa tidyepo, iyayi, apa panalowa zambiri, ndiye njala sitha mdziko muno. Mdziko. Thokoza kwambiri Akamundi Amatewere. Nachalira. Nachalira kuti uthenga oti anthu adziwe zoti nyengo ikusintha uzikhazikika ndithu. Ukhazikike chifukwa zosatira zakusintha tikuona atu apa. Kalekale olo ineyo ndidakalibe wachichepere ndimazi Christmas, tikamati Christmas ije timakhala kuli mvula, kuli mvula, chimanga mwina chili size chikupanga, koma mmene timafika Christmas ya chaka chatha inali kuti chimanga Inyuwere sanadzale. Akakhala uzi. Kuli dzuwa pwe. So ndimafuna kuti anthu tiyambe kuchivomereza kuti climate ikusintha ndithu, nyengo ikusintha, ndipo kuti tiyambe kupanga adapt zosinthazo, chifukwa tikuyenabe kukhala moyo anthu ufe ngakhale nyengo ikusintha, koma tikuyenabe kupeza njira yopangira survive. So njira zake ndi zimene zitokambazi zoti irrigation. Tiyeni tizipanga, tizizipanga embrace zimene, tiyeni tipange diversify food sources, kuti zakudya zimene tikudya tizipange bwanji. Udindonso mwina waboma kuti ati athandize kupanga improve mwina ma infrastructure, education infrastructures, nzofunikira kwambiri. Ma policies amene ali equitable economic policies oti zikukomera anthu onse, kaya kumudzi, kaya otani, okalamba, otani. So zinthu zimene zitikuyenera tizizipanga harmonize ndi kuzipanga improve, koma climate change ilipo ndithu. Chabwino, thokoze kwambiri, bambo Louis Chikanya. Mukamaliza, ndili nanu funso limodzi Oh, chabwino. lakunja kwa nkhani imeneyi. Ineyo ndimafuna limbikitsenso zimene anena kale anzanga, kuti boma lilimbikitse anthu kuti azizidalira. Boma lilimbikitse anthu kuti let's take mvula ngati old fashion. Then let's embrace Analog. Titenge ngati analog. Let's be digitalized people, loti tizigwiritsa ntchito madzi amene tinawo kale mnyanja, mitsinje. Then ngati kwa mvula, let's take opportunity to harvest madzi acho, kuti mvula tingosunga kwa madzi chabe, mvula iyi ngoti tisunge madzi kwayika mmatanki. People should build matanki. I admire ujene madera ambiri aku Tanzania amapanga kwambiri water harvesting. Pakhomo paliponse, almost khomo lililonse amapanga, amakhala chitanki basi, amakolola madzi amvula aja, amagwera mchitanki basi, akadzaza amasunga madzi aja. Imafika nthawi ina kuti mvula kulibe chani, they use the same water kumathirira, kumachapira. Yeah. Mwina titati tilowe that direction, zingatithandize. Zochitisa manyazi, Samu, kuti munthu akufotokoza ali pa WhatsApp, akumjambula, aya kuno tili njala, chimanga chauma, kumbuyo kwake madzi amvula amuje, madzi mutsinja wow. Koma chimanga chake cha Kuti ayi, zochitisa manyazi kwambiri. Ndiye mentality yathu ndi atsogoleri omwe ndi omweyi. Ndiye mwina tilimbikitse kuti atsogoleri ali ndi ma resources, boma lili ndi ma resources, ingathe kuthandiza kwambiri kuti anthu achite improve. Mnafunsafunso kuti ndani amene angapange steer atsogoleri, chifukwa ali ndi ma means, ali ndi mphamvu, ali ndi ma resources, ngatuthandizira kuti anthu tisinthe. Chabwino, thokoze kwambiri, bambo Louis Chikanya. Mu Archdiocese ya Lilongwe, Loweruka likubwerali kuli mwambo wopempherera odwala. Mwina nkukhalapo ndi mawu kudziwitsa amene akutimvera kuti tsiku limeneli ndilofunika bwanji, komanso mwambo uli kuti ndipo kuchitika zotani? Tathokoza kwambiri. Nzonadi, kuchitika mwambo okumbukira anzathu amene akudwala, ali mzipatala, ena ali kunyumba kumene. Zikakhala choncho, timalimbikitsana kuti tizathandiza abale athu, kuwayendera komanso kuwapempherera komanso kuwathandiza ndi zimene akuzisowa. Munthu wodwala amasowa zambiri, mwina chakudya. Kuchipatala kuja ngati ampatsa mankhwala, amati mukadye, mukamwe mankhwala, mukakadya. Ndiye kufunika tithandizire zakudyazo kuti zikathandize. Amene amang'anira za chaplaincy ya odwala alengeza kuti tithandize mapalishi onse, atipempha kuti tithandize. Tiye tithandize molowa manja, ngati palishi, ngati magulu, mabungwe mumpingo, komanso ngati ma individuals tingathe kuthandiza. Chachikulu tizikhala nawo pafupi anzathu odwala, kuwamvetsa anzathu odwala komanso kuwapempherera. Thokoze kwambiri, bambo Louis Chikanya, chifukwa chovomera kubwera mpulogalamu iyi lero. Zikomo. Zikomo, zikomo. Akamundi, zikomo kuti mwatithandiza kwambiri kumvetsa chilungamo pa nkhani ya chakudya. Zikomo pobwera. Zikomo. Amatewere, zikomo inu amene muli ku nthambi ya zachitukuko muno mu Archdiocese ya Lilongwe, potithandizira kutidziwitsa zimene mukuchita komanso kuti ndikotheka kusintha kaganizidwe kathu. Mwati tizidya nthochi? Ayi, zikomo pobwera mpulogalamu iyi, zikomo. Amene wanda amene ali nawo mpulogalamu iyi, ine ndi Sam Kane. Thokozenso kwambiri Eric Norman Mkwaira komanso brother Julius Chalunda chifukwa cha kutithandiza zithunzi zimene mukuziona kwa amene muonerenu. Ine ndi Sam K, mpaka sabata yamawa tikumanenso.